Facer o maior dano posible, como foi ese incendio, a unha población, neste caso, a Galicia. Estou falando disto porque hoxe estamos todos moi sensibilizados con a cuestión das fragas do Eume. O día 31 ardeu o Parque Nacional do Xerez. As noticias dos incendios son continuas, producidas por unhas temperaturas altísimas e unha seca inmensa. E tamén nos temos que preguntar que é o que está pasando con a climatoloxía. É cambio climático ou están provocando os remedios teñen o que está acontecendo? O que quero dicer é que a Galiza, en situacións como esta, foi capaz de dar resposta unida. Estou pensando cando foi a maré negra do Prestige. A Galiza foi capaz unida de dar resposta o 1 de decembro de 2002 en Compostela con unha manifestación que dou a volta ao mundo. É sin precedentes.